Kuidas tuua kontrollitud tehase tingimused ehitusplatsile? Codatec toob ehitusse ja renoveerimisse intelligentse automatiseerimise ja süsinikneutraalsuse. Nutikas seadmestik võimaldab ühe ehitajaga teha 9 inimese tööd, valades kivist vahtmaterjali, mis on ühtaegu nii kandev kui ka isoleeriv. Projekti eesmärk oli luua võimekus koguda ja edastada tootmisandmed automaatselt tehisaru jaoks andmebaasi. Sellega saab masinõpet kasutades tootmisprotsessi pidevalt täiustada ja kohandada vastavalt ilmastikutingimustele, luues ehitusplatsil kontrollitud tehase tingimustega sarnased võimalused. Codatec soovib olla ehitussektori suunanäitaja, aidates lahendada elamufondi väljakutseid nagu Euroopa eesmärk muuta kõik majad energiatõhusaks aastaks 2050 ning parandada elupindade kättesaadavust, mida täna takistab käsitöömahukas ehitus ja tööjõupuudus. Kuidas? Lõime seadmestikule masinõppe treenimise võimekuse. Paigaldasime seadmestiku külge andurid, mis saadavad ilmastiku, tootmisprotsessi, materjali kasutamise ja teiste omaduste kohta nii arvulisi kui piltandmeid andmebaasi. Nende abil on võimalik treenida süvaõppemudelit, et teha seadmestiku juhtimiseks nutikaid otsuseid. Meie tehnoloogiat saab kasutada ka muude ehitussegude, näiteks betooni printimise puhul, aidates sealjuures vähendada ehitusmaterjalide keskkonnajalajälge. Kuna automatiseerime käsitööd, leevendab see ka tööjõupuudust ning viib ehituse efektiivsuse lähemale tasemele, mida täna näeme auto- ja elektroonikatööstuses. Lisaks saame pikendada ehituses välitöö hooaega 6 kuult 9 ja vähendada uute süsinikneutraalsete toorainete kasutusele võtmiseks kuluvat aega tavapäraselt 1-2 aastalt mõne kuuni. Demoprojekt aitab tõsta ehitusettevõtte konkurentsivõimet, vähendab ehituskulu, viib ennetatava tootmispraagi tõenäosuse nullilähedaseks ning suurendab ettevõtte käibepotentsiaali.